albabu sani dambugal immangal albirra wassila no yewta en fi ɗiggere moƴƴugol e jokkugol enɗam. an abi hurairata radiallahu taala anu gala rasulullah sallam nelaɗo maki man ahabba kala yiɗuɗo an yabsuta lahu yo Allah yanñammo fi risqi arske makko on ona patron wa an yunsa lahu fi atharihi e fi yo Allah o moƴƴinanmo battane makko on falyasil rahimahu yo jokko enɗam makko ɗam. ɗiɗo fo haray o heeɓi akhraja al Bukhari ko imam Bukhari woni ko yaltin hadise o yalla waɗen jokkoɓe enɗam. wan Jubair bun Mut'im radiyallahu ta'ala anhu gala rasulullah sallam la yadkhulul jannata natata al janna ɗaati on taƴowo enɗam e watten yili yani ɗaati arahimin ko taƴowo enɗam on ko fanda ɗaati on muttafaqun alayhi. Taƴugol enɗam noyi ɗen andi ɓura daragol jaɓita ɓiɗɗo ma on ka okkuɗamo ɗon e hoore tooñe e hoore hara gorko on bonna ko fi tumɓa o mara moyen ma ko fi tumɓa hiɗon aali gokkun harayɗa andi a taƴi enɗam hella ɗon e ko nanditata e ɗin piiji. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وي إن الله نعلم حرم عليكم وحرمني إدومو أبوغ الأمهات يغنغل يوم من إبمو غو ووعد البنات أبوغ جيوي كوي سر كوي ووري ورا كوي ديدي ومن أن إحدوغل مؤجر وهاتين إونغل سونكا أوبو وكره لكم وانيني أنكدي إلا وقال وو ريمير وانيني أنكم wa kasarata su'ali ɗuɗɗingol lande koni ɗuɗɗingol lande ko landagol lande addayɗe muskila addayɗe piiro ɗe ala nafoore ka diina hayso ko gotal ɗon haray ngal ɗuuɗino lande ke lande fino humpitora diina makko kam hila bimbi hakekiɗe arayna kasratu su'al wa ida'at al mali e yeɓugol jawdi funsa jawdi bufanno nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗi on ɗiɗo fof muttafaqun alayhi e hadise on ko fotta man on bimana ko haɗugol okkugol bimana wuddugol haɗugol jonnu okkorgol salagol okkorgol ɓe duwaɗa okkorde ɓen haatin ko toragol noon joni hunde nda duwaka torade bimana perdina geɓe yimɓe ɓen e jungo ma immoɗa noon haɓɓitoɗa kadi a hettay ko woni geɓe ma ko wona geɓe ma jungo yimɓe ɓen ko ɗum wiyete haat. wan Abdullah ibn Amr radiallahu taala anhuma ani nabi sallallahu alaihi wasallam qala mati ridallahi Allah hino weltano fi ridal walidayni kala mo yumma mum e ɓen mum weltani wa sakhata Allah Allah hino monano fi sakhatil walidayn kala mo yumma mum e ɓen mum tikkani akhrajahu Tirmidhi wa sahih ibn Hibban wal Hakim ko andi golle musidɓe julɓe eto ɗen waɗen ko yumma men e ɓen men ko welata ɓe kon ɓuttinen ɓerɗe maɓɓe wallinen ɓerɗe maɓɓe madama noon hara ko welata ɓe kon na ko lundodiri Qur'an e sunna so tawi ɓe wi ya waɗu ko lutodiri Qur'an e sunna waɗali ɓe monani kema haray ɗon on Allah monanakima ko so tawi woni ko ɓe yamiri kon wona ko lundori Qur'an e sunna a jaɓalɓe monanike ma ray ɗon Allah no monanima. wa Anas radiyallahu ta'ala anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala wi walladi nafsi bi yadi mi wondiri on mo wonki a woni e jungo mum la yu'minu abdun jiyaɗo gomɗinta hatta yuhibba li jari ha o yiɗana kawtal makko ngal awli akhihi ma musidɓe makko ɓen ma yuhibbu li nafsi konko yiɗani hoore makko awa yimɓe boygine yemɓe imanu mum temma kala mo yiɗanali kawtal mum ngal ko yiɗani hoore mum kala mo yiɗanali siɓɓe mum ɓen ko yiɗani hoore mum watta yiili yiɗanɗo kawtal mum ngal ko yiɗani hoore mum ballotako ɓe folondirta e maɓɓe jiwo e torare e ko nanditata e mum ballotako ɓe client jattataɓe bornure pusataɓe bornure e ko nanditata e ɗum muttafaqun alayhi. wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala wi sa'altu rasulullahi mi landike nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi a'zam nelaɗo bakkatuji ɗin fof ko honɗum ɓuuri mawnude kala nelaɗo Allah maki an tajal Allah niddan ko nde waɗanta Allah kontor bi mana ko nde shirkantamo wawa halaraka ele ko kanko taguma shirku billahi ko ɗum ɓuuri mawnude e dendanangal bakkatuji ɗi woɓɓe noon shirku ko ɗum ɗo woni golle maɓɓe sama kala yahugol karama ko yahugol mbile shirkugol kokomi fotte kaari kon haɗi ɗum ɗo heɓo kokomi jombi kaari kon kokomi jibinana kaari kon kokomi waɗi hunde kaari kon kapilasi ɗo kamɓe shirku ɗum ɗon ko golle maɓɓe sana ko yagal fijindarum ɗen noon watten yiri ɓurtomi ni nelaɗo so shirku feƴƴi tumma e reftu kon ɗo hikkoto kala nelaɗo maki an taɓutula waladaka nde warata ɓiɗɗo ma khashyata kulol an yakula maka fi tuwata on ñamudu fi watta on hawtu mana waramo kulol basal ɓultumine tumma ayi refti on kala nelaɗo maki an tuzani nde jinata bi haliyati jarika daganiɗo kawtal ma mi mana nde jinata ɓeygu kawtal ma ɓiɗɗo kawtal ma jinaji ɗin foppu no harmi kono noon nde jinata kadi debbo kawtal joma haray ɗum ɗon ɓuuri bonde kadi andi bare fo ñamay bu'e
kono noon waɗayɗi ɗin kadi ka kinal arda e mum ko ɗin ɗon ɓuuri wondude e salte kono ɗi fof ɗen andi ɗen salte kono ndun ɗon no salte ɗi ɓuuri hedditiɗi ɗin ko noon ɗo kadi en faami ka yo Allah dandu en ɗum yo Allah dande en zinoygol jananowo yo Allah dande en jinugol kawtal yo Allah dande en jinugol siɗɗo yo Allah dande en jinugol janano wan Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ɓe maki min al-kaba'ir no jeeya e akbarul kaba'ir bakka to janni shatmu rajuli waliday nde gorko yennata yuma mum e bemmu ila sahabaɓe wi nelaɗo wali e sobbu rajulu waliday taw si goɗɗo no yenna jibinɓe ɗum goɗɗo no yenna yuma mum ma bemmum ɗum no waɗa nelaɗo wala nelaɗo maki nami hi ko honno wonirta yasubbu abar rajuli o yenna baaba gorko goo fa yasubbu abahu on kadi yennita baaba makko o yetto ɗon haray ko an yennuɗo baaba o yaw ko an yenni baaba o yawo baaba mawo o yasubbu ummahu o yenna nene oya fa yasubbu umma o kanka ɗo yennita nene makko haray ɗon ka yenni nene ma muttafaqun alayhi joni noon réponse on heɓiki ko ɓuuri ɗum ɗon joni goɗɗo no fewtude e nene mum yenna ɓe mubasharatan fulagaran goɗɗo no fewtude e baaba mum yennamo payle yuppo tubaje wonaɓe jibinede ala neede janɗoɓe ka tarawo e ka kafewal e ka damuwal e ka tere ɓeɗo no fewtude e baaba mum anene mum yennaɓe ɗum ɗon en yii ɗum ɗon siko enen nun nelaɗo makon o hadise tawde mum harayno ala ko landitoto ɓe wonaɓe Ayyuba radiallahu taala anu anna rasulallah sallah sallam nelaɗo maki kala ɓe maki la yahillu li muslimin daganta ko julɗo an yahajura nde o taƴoto akahu musidɗo makko julɗo fawqa salasila yaalin ɓuuri balɗe tati few hana yaltaɗiyani hiɓe no fotta fa yuridu hada oɗo ɗurno oɗo wa yuridu hada oɗo ɗurno oɗa ɗum hana wa khayru ma ko ɓuuri moƴƴude maɓɓe alladi ko on yabuda u bisalami fuɗɗorɗo hiwrango muttafaqun alayhi wan jabir ƴettama e jabir radiallahu taala an qala rasul sallam nelaɗo make kullu marufin kala moƴƴere nde waɗanɗa goɗɗo sadaka tun ko sadaka foti a tindimo lawol a fuccitanmo puƴum a hiwrimo a humputumo ko humpa a okkormo goɗɗum ko sadaka akhraja al Bukhari wan abi darri radiallahu taala anhu qala rasul sallam la taqiranna min al ma'ruf ta yawi to moƴƴere shay'an hay e hunde walaw an talqa akhaka hay tawini koko fottata kon e musidɗo maɗa on fewtinanamo bi wajihin talqin yeeso labango hentingo hay lutti e ɗum ɗo wano ƴettama e makko qala rasulullah sallah sallam nelaɗo maki ida tabakta maragatan so tawi woni a defi kormuhu sa defi kumbuluhu fa akthir ɗuɗɗinma a ha ndiyam muɗum ɗam fino okkorira yimɓe ɓen wata ahada nelda jiranaka kawtal ma ngal akhrajahu muslim ko imam muslimin ko filli hadis o wa nabi hurairata radiallahu taala an qala rasulullah sallam nelaɗo maki man nafasa an muslimin kala ittanɗo julɗo kala hoynanɗo julɗo kala lompinanɗo julɗo kurbatan tampere min kurabi dunia immode tampereji aduna naffasallahu anhu Allah hoynano yama kurbatan tampere min kurabi yawmil qiyama immode tampereji ɗi ñande dargal wa man yassara ala musirin kala newinanɗo faaɗiraɗo saabu okkorgol mo ma ñawlugol mo yassara allahu alayhi Allah newinanaymo fi dunia aduna wal akhirati e lahara wa man satara musliman kala surruɗo julɗo e hoore ayiɓe makko duwaɗo surrede par ce que naboneji ɗin fof duwa surrede satarahu llahu Allah surraymo fi dunia aduna wal akhirati e lahara wallahu Allah fi awni l abdi mo duumi e wallugol maccuɗo makko jiyaɗo makko ma kana al abdu en tant que jiyaɗo no duumi fi awni akhi e wallugol musidɗo mum akhrajahu muslim wani ibn mas'ud radiallahu taala anu qala rasulullah sallam man dalla kala tindinɗo yimɓe ɓen kala fewjanɗo yimɓe ɓen ala khayrin e fi moƴƴere falo warayno waɗanimo mithlu ajri fa'ilihi embere baraji golluɗo nden moƴƴere akhrajahu muslim wani ibn umar radiallahu taala anhuma ani nabi ko ƴetta nabaji alah sallam qala o maki man ista'adakum billahi kala molorɗo on Allah fayiduhu moolemo dandemo wa man sa'alakum billahi kala tororɗon saabu Allah fa'atuhu okkoremo wata on daremo o torori saabu mum on wa man ata ilaykum ma'rufan kala waɗanɗo moƴƴere fa kafi'uhu yoninemo yoɓitemo récompensemo fa in lam tajidu son heɓali ko yoɓitonmo fadu lahu du'anemo ha o welto akhraja al bayhaqi kono okkora goɗɗo nana himo daro inna no ɗo aden ala natude e du'agol goy simi wi mi du'oto mi falje ɗum ɗon hana si goɗɗo okkorima goɗɗum an kadi ko ya ɗaɓɓu goɗɗum ko okkoramo baaba ɗum sahaba alfeere ɗum du'anoɗamo jora rabbanaji ɗon ha o welto no yirɗano o weltori noon Allah kadi ko noon weltoranayma janggo o ɓeydante kanko okkorɗo ma yilti Allah kadi okkorto yilti kadi heɓa baraji ko waɗaɗa ɗum kon saabu ko dewa kono goɗɗo okkora goɗɗo wiya kanko o dotako somi wi mi du'oto mi falje
ɗum ko wattugol lili woɓɓe wuri koni haɗude du'o ko guddan ko fii ko ɓen toranade o ya Allah kon kulol